បាទសួស្តីម្ដងទៀតវីដេអូមួយនេះនិយាយអំពីរបៀបនឹងការ check ថាតើកម្មវិធី Winrar ដែលយើងអូម៉ាយយើងទាញឯកសារពីអ៊ីនធឺណិតដែលមាន file zip ឬក៏ file Winrar ជា file ដែលគេដាក់file zip file ណាអញ្ចឹងជាដូចជារយៈពេលប្រហែលខែនេះភាគច្រើនកុំព្យូទ័រមួយមួយគឺតែងតែមានឆ្លងមេរោគដោយសារតែ Windang ដែរអញ្ចឹងហើយពួកគាត់ដែលឆ្លងភាគច្រើនគឺមកពីកម្មវិធី IDM គេហៅកម្មវិធី Internet Download Manager ណាដែលខ្មែរយើងហៅ IDM IDM ដាក់ Download Video ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងចង់ដឹងថាតើមានវិធីសាស្ត្រអីដើម្បី check មុនពេលដែលយើងពលាវាមកព្រោះជាទូទៅមេរោគគឺគេដាក់នៅក្នុងហ្នឹងហើយនៅពេលយើងពលាមកគឺវាចូលកុំព្យូទ័ររបស់យើងស្វ័យប្រវត្តិហ្មងយើងសំខាន់ថាយើងត្រូវ check មុននឹងយើងពលាយើងអាចមើលភ្នែកនឹងថាតើWindar ហ្នឹងវាមានមេរោគក្នុងហ្នឹងអត់អញ្ចឹងយើងមានវិធីសាស្ត្រការ check វាអាចសុក្រិតថាជា 90% ដែរហើយយើងអាចដឹងថាវាមានមេរោគឬក៏អត់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងចូលនៅក្នុងកម្មវិធីមួយដែលយើងអាច check នៅតាម online ហើយយើងអាចទាញកម្មវិធីហ្នឹងយកមកមើលហើយជាទូទៅយើងមើលក្នុង online អញ្ចឹងយើងចូលនៅក្នុង website មួយដែលមានឈ្មោះថា virus total sorry virus total កម្មវិធីមួយនេះគឺសម្រាប់ check មើលរាល់បញ្ហាមេរោគដែលវានៅក្នុង file windar ទាំងអស់ហើយនឹងតែវាមានមេរោគឬក៏អត់នេះណា virus total យើងអាច virustotal.com ក៏បានហើយក៏ពាក្យថា virus ពាក្យហ្នឹងគឺ Google វាទាញមកឲ្យតែមកយើងចុចលើវាមកពេលវាចុចនេះគឺ logo របស់វាបន្ទាប់មកវាមានពាក្យ file url ឬក៏ searchfile file នេះបើនេះយើងចង់យកអា file ដែលយើង download យកមកមុននឹងយើងពលាយើងត្រូវ check មើលថាតើ file ហ្នឹងមានមេរោគក៏អត់ URL នេះបើនេះថាមាន website ខ្លះវាមានមេរោគនៅក្នុង website ហ្នឹងនៅពេលយើងបើកទៅគឺមេរោគចូល computer របស់យើងស្វ័យប្រវត្តិហ្មងហើយ search បើនេះថាយើង search IP address ឬ domain អីផ្សេងផ្សេងតើwebsite ហ្នឹងវាមានមេរោគក៏យ៉ាងម៉េចណាអញ្ចឹងយើងអាច search រកទៅវានឹងrename ឲ្យខ្លះខ្លះហើយតែថ្ងៃនេះខ្ញុំគាត់បានបរៀនថាតើfile នឹងវាសុវត្ថិភាពឬក៏អត់អូខេអញ្ចឹងយើងចូលនៅក្នុង file ហើយយកពាក្យថា choose file នៅក្នុង choose file បច្ចុប្បន្នកន្លែងនេះគឺវាគេហៅនេះ maximize របស់វាគឺ550 MB ខ្ញុំមិនដឹងថា file ហ្នឹងបើសិនវាធំជាង600 MB ហើយក៏560អីចឹងគឺវាអាច scan បានស្អាតវាធំពេកអញ្ចឹងយើងយក select លើ file ហ្នឹងមកហើយយើងចូលនៅក្នុង file IDM របស់យើងហើយក៏មានខ្ញុំដាក់នេះគឺសម្រាប់តែហើយតើទាំង file ទាំងអស់ហ្នឹងមួយណាដែលមានមេរោគឬក៏សុវត្ថិភាពកម្មមុននឹងយើងពលាពួកនេះអត់បានពលាទាំង download ទេអញ្ចឹងយើងយក file នេះមួយយក IDM នេះពួកភាគច្រើនគឺមេរោគឆ្លងនៅក្នុង IDM តែ IDM នេះខ្ញុំតោនពីកម្មវិធី website មួយដែលមានឈ្មោះថា I get into PC អញ្ចឹងវាមានមេរោគឬក៏អត់អញ្ចឹង select លើវាយកពាក្យថា open ទៅវា open មកវា load បន្តិចវានឹងប្រហែលវាប្រាប់ខ្លាំងនេះវាថា website នេះគឺមានមេរោគទេគឺវាប្រាប់នេះវាប្រាប់ថាអត់មានមេរោគគឺវា detect មានន័យថាវា check មើលអស់ហើយហើយវាប្រើ software មកអីខ្លះមក check ថាវាមានអត់យ៉ាគឺមានតែអាសា 0% ប៉ុណ្ណឹងមានន័យថា website ហ្នឹងគឺយើងអាចសំទោសអាសា file zip ហ្នឹងយើងអាចពលាវាបានហើយវាមានបញ្ហាទេហ្នឹងមួយអញ្ចឹង 0% ហើយវាប្រាប់នេះប្រសិនបើភាគរយវាលោតដល់50ឬក៏40ឬក៏20ជាងឡើងគឺ file ហ្នឹងគឺមានមេរោគច្រើនហើយអញ្ចឹងវាហានិភ័យដល់ computer យើងឆ្លងឥឡូវយើងមកមើល file មួយទៀតមិញយើងចូល file ADM ហើយឡើងមានពាក្យថា auto share មួយទៀតហើយយើងបើកមើលតើ file ហ្នឹងមានមេរោគឬក៏អត់ uploading 100% ดูមកឡើយមួយយើងមកដល់ file ហ្នឹងគឺមានមេរោគនេះ claim AV បានកម្មវិធីអានធីវ៉ារិនគឺវាចាប់ដោយសារវាមានមេរោគហើយប្រាប់ថាមេរោគគឺឈ្មោះអីគេអញ្ចឹងគឺវានឹងចាប់តាម scan មើលថាតើវាបានប្រមាណភាគរយដែរ
mỗi phía rơi nhất ấy vì là cái nạ cả mê rô của nó nó cứ vì miền phía rơi tích những cả vì của hà công ta và dường chẳng vì phía thả vì miền pha mỗi để vì chạp ban cứ pha để chmô thế nó là cứ mẹ cứ mê rô nó không có thể pha lắng miền bà có mê rô mùi nó không công ta dường hãy bà sân bà công ta dường miền cảm thì chạp mê rô bà nó ấy thay bà sân bà dường miền thế vì cho lon cháu mình tái về toàn thuê công tơ giống như là ngày mà mua vì công tơ giống sáu rồi còn vì chạp làm vì và hà món cứ vì chạp làm thơ gì ok anh đang mua lấy dương chạp làm cho mà con ông pha là mùi tiết dương thời check cả là vì mình mê rồi gọi chuyện pha là nó mình ô tô xe anh ấy bị kẹt kẹt cảm thấy cái giờ bị internet này nhưng mà down giờ mà mới hay nhưng mà toàn ban play vậy thì nhưng mà bị lọt cái lúc mà rồi bị rồi sẵn là pha nó bị thùng này đi à đi rất mê rốt mong nhưng mà pha nó cứ mê rốt pinh mong đi à pha grab à pha grab này công tơ mùi mùi bị chân cứ mê rốt long clang mệt tên này không ta bởi dưỡng ta viết long hai viên đã cái hai mê rốt chạp chùm rớt alpha grape nâng bình mong anh đi viên láng đó từ phây phim phía rồi dân dưỡng màn ảnh bởi lý bà nà ta bởi lý mình bánh hạ phía mong không ta bởi dưỡng cứ viết long chạy cái anh viết bếc lá vì mình long phía mê viết long hai bên đại viên toàn thứ ấy là bê dù tích vì score viên hai viết châu từ lúc lôi tên đấy bởi dưỡng ó cứ viết chạp đàm vì bật đó bạn này than là lỡ desktop bao nhiêu này vì lỗ nó năng tầng bị bật năng tầng off vì đã so chia so cho chơi chứ à so cho chơi mới việc thà công ta bởi những thời bàn về độ vi và hà chẳng cứ việc thà ao dựng bòn lôi ấy chẳng thành xây nhiệt miền trơn ok lỡ mà mờ nó chọp mùi phải cảm biết rồi những cục bạc và lần thà từ lúc lúc cháu là vì ở miền ấy thời dương giờ thế là nó sẽ cầm pull mê rồi vậy mà à lấy vô file mùi tiệp à mấy lúc chờ là anh extract group này check này mùi tiệp anh ấy cầm thi xem mẹ Facebook ấy xem mẹ download ấy xem check mùi ó chỉ vì mình phải nhà này thấy này bây giờ clear cầm thi đừng máu cứ mê độ xử xì à nét ấy đấy là dựng ba cái ấy mùi tiệp này ABL Trojan là một bộ chạm mê rốt hay bởi dân bởi dương trong đăng thờ cảm thi nâng vì mê rốt cũng chmụ ấy hay vì miên tồn ti vì bởi hạ công tơ dân khác nơi dân chạy nâng website bỏ vào xuống đôi chì đi dụ cái than tao với nâng ấy chân bằng tao với nâng bộ phần bởi chạy bởi chìa dân chạy mới không nâng ở nhỏ cho bà đấy chạy nâng tức vì phép này à bộ phép và Trojan mua nắng tuần thì biết vì bà hà cùng tớ vì thử ít là ở đây khá đẹp rồi chẳng là đi pi phía rồi đã dân công thờ biết chứ còn là video bản đăng sẽ mẹp check mới ta cùng tớ bởi dương mình đang dân bình lý pha gì về cái pha viên đà nắng dân thờ check mới ít là mình đang thờ cùng mà pha lắng miền mê rô bà cọc không đại ọt ok chẳng xong bật chọc video bản đăng hay anh đi giờ hợp xe thế để dân chọn check ít luôn ấy dân xẻo cho mình anh và thay em tiếp ok ok bản đăng